Kariho omuhanda. Ku araabe n'amazima ogwo omukyara akataaha kunuuya nabwo mukitugambire. Jomo Mugabe ori Meeya wa Mbarara City South Division akwataniise n'abandi beebembezi baayoreka obutashemererwa ahabw'omuringo ogu abantu baingi bariyo nibafiirwa amataka gaabo ahabw'obutagira byapa by'amataka. Eriya egi eya Shanyu ni poloti ki? Ka atakugigamba yo ni poloti namba ki? Ku araabe naagamba ngu egi ni 22, eriya yo ni namba ki? Tubanze tumanye poloti ei waayombekiremu ni namba ki? Ni namba 22. 22, fuuti ni zingahi? Fuuti ni zingahi? Orinda tinkuza kushoma hati eki naagira ngu tumanye omwanya guriya nigwingana ki kandi ni poloti namba ki? Ahabw'okuba ku orikugira ngu eriya ni poloti 22, noija kushanga ngu ni igana ahari igana ninga n'ataano ahari igana. 22 then ogaruke oreebe kuruga kuriya kuhika aha buzima poloti ekiri emwe. Kozi nitwenda amazima. Ndi muriraanwa w'egi poloti. Poloti egi nyowe ningimanya nk'ey'omugyenzi Kampala Mauricio ahabw'okuba Kampala akombeka enju egi 1987 eriya aka akaju aka kari nka era ako 87. Sanyu akaba atakaguzire na n'ogu omwanya akaba atakaguguzire. So Sanyu ku yaija yaagura omwanya ogwo nanka in fact iba niwe yaaguguzire nibamweta nibamweta Rashid yaagugura ahari Serunjogi. Ogwo omwanya ningumanya nigwo ogw'omugyenzi Kampala kandi ku yaafiire gukatsigarira family ye. Hati itwe nitumanya ngu ogu n'omuhanda gwa Barigye akagura omugyenzi Kampala. Aha n'aha kwa Kampala. Aha kwa Sanyini hariya kwonka okuri oku yaasibire ekikaari nikwo turikumanya puroti. Haza twaba turi aho ngu akasinga eitaka rya Kampala byatushobera. Nkaba ndi muriraanwa w'aba bantu kwonka puroti yangye tindabugyombekire nagiguza omugyenzi Rashidi, Rashidi ayabaire iba wa Sanyu. Puroti ei naamugurize noreeba ekikaari nk'oku kiri, niwe yaabaire neeraba etyo erikushuuma enyima ya Kampala erikushuumira kimwe kuriya. Mugabi yaagamba ebi obu yaaba naabugabuganaho abatuura b'omuri Kisenyi, Mandera Kakoba Division arikuramura omushango gw'okucwekyereza ebintu ahu Sanyu Nanyanzi atabaariize famire y'omugyenzi Mauricio Mukasa orikumanywa nka Kampala. Reports akazitwara omu police. Tinkumanya tinkumanya statement ezi baagambire omu police. Girira nanye oku ndi omutaka w'ekicweka eki kandi ku naizire nkaba chairman w'omwanya nkashangaho omwami Kampala akayombekire enju ye kandi na hati ekiriho. Nashanga omukyara Sanyu nawe ayombekire enju kandi na hati ekiriho. N'omwami Barigye nawe ayombekire enju kandi na hati ekiriho. Poroteegi abariho ba niiba ab'okumanya ebirikufa aha poroteegi boona baagamba tihariho niiba. Aziz owahairwe kanso ari haaha, Kategaya poroti 18 owahairwe kanso aha bulooka yaitu eriho poroti ina. Ogu yaacumita akakumu bakuru ba gavumenti na City abaremirwe kukora emirimo yaabo ekirikurugiiriraho enshonga z'ekika eki. Oriya mukore waasingire omushango oku waagusingire, noogumizamu otunga ekiragiro ekirikukwikiriza kutwara eitaka eryo. Kuri n'oburingaaniza, twinemu oburemeezi bw'obutagira buringaaniza. N'obu twakuba itwe omu level zaitu eza LC naki naki, abantu oburingaaniza amazima gabaire gabaire makye. Kakoba division wenzaalibwa nasomera ku madrasati wenasomeranga ku madrasati wano owa muzeeyi Kampala mu kyenda twalyangawo emiyembe wano netunywanga n'amazzi wa Kampala wano. Nk'omuringo gumwe gw'okumaraho omuze ogu, Mugabi yaashaba abatuura okureeba ngu baahandiikisa amataka gaabo kandi baagatungira ebyapa okumaraho omuze ogu. Ndorwamu Edwin ahabw'agacencwire.